Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. KSA Hamren Head Branch pen Pinpur alo APDCL along pajirdam. Hamren along rihing amei ahok kave ajok KSA Hamren Head Branch pen tokjir pen APDCL along tokjir alo paledam. Hamren rongsopi arlo electric mate me rihing havar arat atum kachethor longle arni arni ghonta ghonta ajok kaike rihing amei kedover nangji aphan KSA Hamren Head Branch maiphu Timothy Rongpi, Mongol Sing Ronghang, dunchunbang Rangsi Im Inghi, Dihen Rimbang atum Assam Power Distributor Company Limited mate thihek pen APDCL Hamren Electric Subdivision along tokjir alo Komol Sing Timung OCFA aphan pajirdamlo. Hamren along rihing amei kaike kedover nangji pura APDCL along klembang atum aphan kepachini lapen kachiningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lapen isi abang lapulo, kedamtang ningkan hini kethom aphrang abang ke penap kopine, Vothatlangso line ba Dongka line jongsi current selam pute, ilitum isi notice vanglo. Mane penap bayi thom pen la-an apor current ave pu isi notice vangpo, monit atum chesik dun thek, lang pangsipji pu seta ba kaprek akam klem pu same. Sitame non ningkan isi hini abang thekthilong abang ke without information, without notice si, la ajo emek bur ahut si emek yang aphi si current abang damjipo, lo senior validity. Lasi labang ke chokche pusi nelitum jongponlo, ladak chokomar atum aphan le punon, officer aphan le punon, labang ke nanglitum regular kipi nangji aphan si nelitum abang ke pachiniponlo, lapen choningriponlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung arat thorpak pen tovar kepan. Pini nelitum Karbi Anglong News pherangke Dorsing Tokbi pen Tarapung ahavar kahumri dam, bangso kahumri dam ahut Tarapung arat do-an thorpak pen tovar kepan theklongsi rat aphan karjupon pedopon. Bangso ahut pherangke athengno nangkachethandun ke nelitum Tarapung arat kedo ke ningkan 70 soselo kedo. Ha phusar phisar adin penlo kedo sitame majok asorkar ta tovar ke nangselam pipe lapen ke ha ASDC Congress kachari ahut penlo phisar phusar atum kachiningri ke sitame non kachiningri atum thilap ta tovar ke nangselam pipe. Phisar phusar atum amang kaheman ke ali ki-ik donglong pobon pulo sitame non pu anta donglongle, mangphumen nangpamandetsi theklong. Lapen ke non BJP asorkar along ta nelitum abatai batai lo kachiningri ke. Ha MAC, MLA, MP kilik ahut abatai tin ta KAAC kachari abangphu atum aphan chiningrilo sitame non pu ta tovar nangselam pipe. Kilik ahut MP, CEM, MAC, MLA atum nangchechak tekang chiklo jonthom angbong Panjan lapen Tarapung an atovar ke nangselam pipo pusi chechak tekanglo sitame lata nangchongthui chot nangklem pipe. Lasi non nelitum Tarapung arat do-an ke non komat asorkar aphansi chohangdunpo ma kachiningriji an ke chiningri laplo. Non ke ning chethe athai si kavelo. Lasi nelitum Tarapung arat do-an chingrumsi emethang akam mate sai chibikoksi tovar kepanlo. Ahok non BJP asorkar ke mei meeting along ningjever. Karbi Anglong ke development piklo pusi kaningje ahok. Diphu malom ke matborlo sitame nelitum atok anu kedo atumsi duk aratlo. Kedam kevang ta lasi nelitum avote kipi ke ha Diphu along kepamat aphansi vote pak kejok pidun chotlo. Lasi nelitum ke aningkan tin ta emethang kacheselam atovarsi chedam nangbomlo. Keso lote juja e pen charchongpon nangbom pu anvetlo. Athe nelitum Tarapung asor ke MP, MLA, EM, MAC, CEM ahem ke poisa ta chohangdamde, poisa pakondunde, athema atok anu kedo a-Karbi atum kedam kevang sungpik. Lasi tovar paselam pinang pusi chohangdamdedetlo sitame nangkeklem pipe. Lasi pining ke kamatha chikirla thu nangkok ta theklo pusi pherangke athengno ningjepo. Lasi puthot neli nangtum aphan pachini pon thuji ke lahelo. Pini Tarapung asor, mate Tarapung arat atum amethang methang ahem arit che-o pensi pini labangso atovar along Tarapung kedam kevang atovar along alangtum methang ahem arit, methang akam asai che-o si alangtum klemlo. Lasi alangtum aphan itum arju pon sinang, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen, mate alangtum aphan ko-an kelang pon ma, pangkri pon ma, pante lang pon peme lo ma, labangso atovar aphan sanction pi ma pipe ma, labangso aputhak ladak itum arju pon sinang. Lasi itum arju pon sinang, lasi, acha, acha. Lasi neli puthot alangphan arju pon thulang. Aphrangsi nangli men. Lasi alangphan arju pon sinang. Aphrangsi nangli men chethai tha Karbi Anglong arat aphan. Ahokpet pen neli men ke Roland Tokbi. Tangte nangtum pini, nangtum methang asai do-o setame nangtum pini chiri det pensi nangtum klemkle, nang methang ahem akam kadokave chiri bup pensi nangtum pini dak vanglo, labangso atovar aphan nangtum kepanji aphan vanglo. Lasi labangso aputhak nangli kopi ajoine si nangli dak tovar kepanlo nangli kevang ma labangso aputhak? Laso aputhak neli kadokave hem rapet dam rapet rong asar, bare gaonbura aphan pen nelitum chingvailo, nelitum tovar, min tovar kave ajoine si nelitum kedam kevang si sa ajoine si lapu methang mena mena pen ta pusi si bor-i si klem pon bomlo. Non kevang lang seta do-olang, nelitum un-an chepaduk pon ni, nelitum ke ahok alam sar atum nangrap re pu nelo, nangrap pon ko seta la ne akerap kachonghong ke-un-e ba hoji ne bo phe ne lahai alam chipu the dalo seta nelitum rong arat pen ta pu chingki chingvai pensi nelitum lapuson kam klem pon. Tangte neli isi lamang arju thulang, Karbi Anglong Autonomous Council non kechari bom BJP sorkar pen nangtum aphan labangso atovar aphan ekdom klardak pen nangtum aphan vaisap pen nangtum aphan labangso atovar nangpiji pu nangtum aphan lamchak ningkan ko-an lo nangpitang? Nelitum non kedamtang ke ahokpet alam ke non kedobom asorkar pu choli, kedamtang Congress sorkar pen sitame akechak ta avelang ba ke akhadam klong pu ta avelang, non damtang an abang ke neli ning chethemu avelang ba non kedamtang an ta nangrap, kenangrap seta ene pu temporary nangkerap, permanently ajat akerap avelang. Mentune 10,000, mentune 5,000 lapuson tovar pan hu pini lapu nangcherap unchot. Oi, lasonsi chethek pon longchot lang non mati. Tangte non itum thek pon longlo, BJP sorkar ke non ke kadokave atum along tin name sorkar, BJP sorkar si non do thiplo. Lasi labangso aputhak apot nangtum Tarapung arat akeduk akesung aputhak pini non Karbi Anglong Autonomous Council ahin atum aphan nangtum Tarapung arat pen sodak pen nangtum kachiningri kopilo? Nelitum kachiningri ke ahok lo, tovar lo, isi pen se chelang ahem lo. Non kedam kevang aphan ta nelitum ma hubida avepin adim lang, nelitum ke kepaphi ne adim lo, nelitum tovar lo. Long-e Lobui along Chief Minister Relief Fund cheque keron asai kepadopon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Long-e Lobui ME School along lapen Long-e Lobui Committee Hall along scholarship lapen Self Help Group atum aphan cheque book keron kepajir asai kedengpon. Pini labangso cheque keronpon along kadokave 75 student atum aphan keron pajirponlo. Laso along amek kave lapen keso ke-un-e atum aphan sitame kerap pajirpon. Lapen hapu sarpimar Self Help Group atum aphan sitame cheque keron pajirpon rinti. Labangso cheque keronpon ajai mek along Chinthong local MAC Avijit Kro lapen Chinthong BJP Mondol President Samson Rongphar, Secretary Bidya Sing Tisso, VDC Chairman Longki Teron pen ke-ongdung kethe keding atum chetongdun rinti. News Desk Report, Karbi Anglong lapen News. Ke keklem kedam nangji ma kachethan kachimung nangji arni lo pini ke. Than nangkok, chethan nangkok. Ningkan isi pen ese ke itum ta mane chetong-et pen kopipi ma kechok kechokche lapen ke keklem kedam nangji ma kachethan kachimung nangji arni lo pini ke. Lasi anuttin ta nang-arjudun rinti non, komat ma da VOC ko-an ansi poisa kelong ma, ne nanglitum aphan nangthanpo, lasi nang-arjudun rinti non. Lang-ang Chingrum VO, alanglitum aphan. Chief Minister a Relief Fund pensi ilitum lo kacharli a-osomar atum aphan isi a scholarship do, MLA scholarship do, mate Chief Minister ahin pensi lake nangpilo. Si la Chinthong along abangke total 75 a students atum aphan penang abangke longlo, bonta moning pen ke bat ticket po. Ahomosti tin manta do, lasi asap sap sap chetak nangkoklo. Lasi penang abangke 75 batch, ta moning pen abangke 100 kapalidunji aphansi neli ahin pen boridun. Tangte total submit ko-an abang phudo la Chinthong constituency pen dat? Total ke 75 sose ka submit ke hai. Sitame aja atum ke a-form ke-xerox atum ta do, a-documents kechokche atum ta do, ma halahei abang ke reject laplo, tame reject aret ke kalilo, tame angkon mate EFC ong.